Gdyż bo se jeszcze jemol narodziła, ja nie chciała żadne drugie żywienie mieć. Ja sam doma, also nasze starsi są tak, kaj są oni muli, są się oni od nas starali, oni są kus ciężko mieli, a to by ja te prać, a to by ja te naszym młodym ludziom dżęca tun radu dała, nic na tym starym krucie dzierżyć. Dokiż po nas doma, nasza macia była jęczkie dziecko, a ja doma te ratarstwo jej suszało. A nasz nania pokazał ze skilna, ze jednej swojby, gdzie są oni 9 dzieci byli. Tu jeden brat, tu nie wojnie został, a właśnie są oni jeszcze żywi byli. A są mieli jedne jara hulke kubwo, a są te, also dość przypoznaci ludzie byli. Mój huj na przykład, ten Juri Mirčink, to sam jako z Rudna, so se to tak z dozady staj. Hunčak ja też wiele za serbstwo czynił, a ja w koncentracyjskim lewie żył był. A šo tajke wiece, a tam so też nieke taku spoza budzie, so to tak w zjawności so jara jac o nim nie rečia, tak to sam ja małki kus tak zrudna. Ale když ja na to pomyslu, sam ja jako dziecko dożywiła, když so ponte prodrustwo šišło, a tak, tam są, albo przepisane, so bo nan sobu tam był zapisane, tam są te starsi, to jenež te mačeri dali, a tam są so powiedz, a to sam ja jako 10-letna, 12-letna, jara drude, wutre dyskusje sobu doživa, tam sam ja obzagnula. Ja nisam ženi vedela, če njemu ništo zmijem, že štejemo ništo mieć. Ale ty neđe so za ničim take, z ničim take hadovač, kaj so tady. Dokiž nam bo so popravom tež za ten DDR čas jara dere hičmovo, když je te prodrustvo se započal, musme meli anerkannt DBC-frei Leistungsstall. Das elektrisch DHU musme meli jen co Wuckerlinie dauer näher jen Selbstbinder, luftbereift Selbstbinder, zatun zu te wille Pinnes prodrustvo nam poskičili. Also praj tu može oni sofort za te traktore przypojsnąć. Dokiż ja tu w prawdzie, also w techniki tak jara, da te dzieta woka to nie są dali. A pon smo mu tu suneli won tu nie pon zezarzawi. Zate bo nasz nanie ten jen riane wortbrok, aber nicht to si kupić mu. Also jen bo mu poprom lepe živ buď, když oni nebochu tak zastarce zmysleni boli. A když je to po nas, je upon zrychtvovo, so sem ja rentnerka była, also ja mój nučk, pon praju ja boh się sobu nuc, also sobu doma so sobu hukuwać, also hukuwane šakom był, ale ja boju zoma sobu dziwał, što ty meniš, buten mi to še pisać dała, sem pra sofort hučince jen termin po notara, a šo, jem da, mamy šo zriadowane. To him susza, te może učinč, to iš oni ceja, ja mam mój humenku činjene, ha, musmo bud dał jeszcze doła we przedjedności romadzi żyło.